'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Segala puji dan syukur atas limpahan rahmat dari Allah SWT. Di pagi yang cerah ini mau wature Pak PJM sekaligus ranting, bahasanya keren. Di tempat yang estetik ya. Wonten pring-pringe teng Semarang niku jarang saged ningali wit pring. Kula teng mriki seneng wonten pring ngono. Karena jarang sawah pring iki lomba. Orane trek, bis, wis kok gitu. Tronton. Jamaah sekalian yang kula hormati, mau disampaikan mengenai bangunan SD Muhammadiyah terpadu Desa Losari niki. Kula teringat kali suci hadis al mukminu lil mukmini kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'dun. Orang mukmin satu dengan orang mukmin lainnya itu ibarat seperti bangunan. Satu dengan lainnya saling menguatkan. Bapak Ibu sekalian, sing arane bangunan niku lak yo enten sing dadi watu kali, ana sing dadi botol, ana sing dadi lawang. Maka dadi wong mukmin aja kemudian ngerasa iri jengkelan, wah kayak sing disawang kae terus. Nek tak ibaratke ngeten iki Bapak. Kira-kira bangunan iki sing teko dhisik cat napa watu kali sing dienggo pondasi? Watu kali dhisik. Tapi wong-wong nek teko ningali SD niki sing dipuji cete napa watu kaline? Cat. Ibarat misalnya watu kali atau bahkan botol yang ditutupi semen kemudian kok jengkel nesu, ora tau dipuji, tak metu bae lah di pondasi jebret bangunannya kira-kira pripun? Ambruk. Padha karo niki kula niku ibarat mung cet wong nembe wingi sore. Justru sesepuh pimpinan Muhammadiyah sing teng mriki niku pondasinya. Kula niku cet dur nampang gaya tok nang kene. Mboten enten kula Muhammadiyah tetep ngadeg ngoten. Justru sesepuh niku tetep kudu kita hormati. Ibarat kaya foto, pondasi dan sebagainya. Engko nek dihias meleh misal kok infake kathah, enten hiasan gambar Upin Ipin. Gambar SpongeBob sing dipuji kira-kira watu kali napa Upin Ipin? Upin Ipin. Nah, jadi ada tugasnya masing-masing. Semuanya ada tugasnya. Kula berhubung teng ngajeng iki nggih mergo ditugasi dadi mubalik cilik. Mau bocah cilik-cilik padha tapak suci, petakilan. Ya pancen ditugasi ngoten niku. Lawang ditugasi dadi lawang. Aja lawang dadi tugase nggo gendeng. Nah, enten tugasnya piyambak. Bapak Ibu serta adik-adik rahimakumullah. Kalau nek ngibaratke bermuhammadiyah niku kados kita nek numpak bis. Kados nek numpak napa, Pak Bu? Bis. Wonten bis niku ibarate PO Muhammadiyah ngoten gampangane. Arane bis kadang nggih mandek. Nah, oleh penumpang baru nggih. Kan wis bis ning dalan. Tujuannya sami ibaratnya badhe teng Pemalang kota alun-alun. Wonten pirang-pirang bis. Muhammadiyah itu salah satu bis kendaraan untuk bisa mencapai tujuan di alun-alun
kota. Bis Muhammadiyah niki wis terbukti awet. Buktinya apa? Dapat bertahan lebih dari 1 abad. Dapat menghadapi berbagai tantangan. Ono cegatan polisi bisa lolos. Nah, karena SIM, STNK-ne lengkap. Wonten organisasi sing baru-baru sing anyar-anyar krana numpak bisa ugal-ugalan. Aturan sembarang diterabasi kabeh ya akhirnya ditilang. Mula Muhammadiyah alon-alon tapi anut aturan. Wonten kata organisasi anyar, wah katone kepenak numpak bis kae ya. Gelis tekane. Tapi saking gelise ana lampu abang diterobos. Kira-kira dicegat polisi napa mboten? Cegat. Mula wong Muhammadiyah wis anut bae karo bis Muhammadiyah mau. Ora usah ngiri. Mbok Muhammadiyah kudune kaya bis kae. Gelis, bisa ngosek-ngosek. Bisa ngosek-ngosek oleng. Tekan gone, durung tekan gone, malah wis dicegat polisi. Istiqomah bermuhammadiyah niku kados numpak bis Muhammadiyah mau. Jadi wonten bis sing ya ana sing bis sing bobrok napa, mlakune ora tekan suwe. Unduk diklaksoni ya unduk. Muhammadiyah mboten sedeng wayah lampu merah nggih mandek. Ana cegatan polisi. Dis bisa mengeluarkan surat-suratnya. Napa surat-suratnya? Terdaftar di Kemenkumham, kemudian enten ADART, lengkap sedaya Muhammadiyah. Lah niku ibarat jadi Muhammadiyah niku hanya salah satu dari bis-bis yang ada. Muhammadiyah tidak pernah merasa organisasinya paling benar sendiri. Muhammadiyah sebagai wasilah, sebagai perantara kita untuk sampai ke alun-alun surga. Di ADART pembukaan anggaran dasar Muhammadiyah mengantarkan anggotanya hanya sampai ke depan gerbang surga. Perkara mlebu omborane monggo jenengan. Nah. Niku dadi tetap istiqomah bermuhammadiyah mohon Bapak Ibu. Ada kalanya bis mau niku mandek, bis Muhammadiyah mandek. Nah, mandek ning terminal wonten penumpang baru. Ana penumpang sing maune gaweane misale dodolan minyak wangi. Numpak teng bis Muhammadiyah sak bis dadine wangi. Wonten sing dodolan terasi. Mlebu nang bis Muhammadiyah dadine sak bis. Niku contoh mawon, ibarat nggih teng Muhammadiyah kadang enten anggota-anggota baru dari berbagai latar belakang. Sing latar belakangnya mbiyen politikus, senenge kampanye. Pilih saya lho. Tekan Muhammadiyah kebiasaan politiknya digo ora bisa mbedokke antara pengajian karo kampanye. Wonten kata, wonten sing latar belakangnya pebisnis. Mongko weruh Muhammadiyah kathah aume hawane, wah kiye nek dibisniske cocok ya. Nah itu dari berbagai latar belakang. Orang jika tadi sudah naik bis Muhammadiyah maka kudu terima aturan-aturan yang sudah diterapkan oleh bis Muhammadiyah tadi. Bayar tiket yo anut bayar tiket. Gawe NBM yo anut gawe NBM. Aja kemudian nang bis Muhammadiyah malah gawe rusuh nang ngono. Supir ora bener, ora bisa ngebut. Kaya kae wanginan, lampu abang diterabas ora kae iki. Muhammadiyah tidak seperti itu. Muhammadiyah dalam MKCHM itu adalah yang didirikan membentuk masyarakat Islam atau bahasane bahasa apa? Bahasa bocah nome lah, Islamic Society wis ngono lah. Masyarakat Islam. Bukan membentuk negara Islam. Itu yang perlu diperhatikan Bapak Ibu. Yang dibentuk Muhammadiyah adalah masyarakat Islam. Cara Muhammadiyah pengen gawe negara gampang. Gampang.
tanah wakaf Muhammadiyah sak Indonesia niku kathah. Bahkan wis bosen mendirikan sekolah ning Indonesia, gawe sekolah nang luar negeri. Universitas Muhammadiyah Malaysia wonten. Gawe TK lan SD Muhammadiyah Australia wonten. Lho beres ora karuan. Niku Muhammadiyah. Tapi Muhammadiyah yang didirikan adalah membentuk masyarakat. Bukan sistem kenegaraannya, tapi masyarakat yang penting Islami dhisik. Nah, itu yang dibentuk oleh Muhammadiyah. Muhammadiyah tetap taat terhadap asas Pancasila, terhadap NKRI, terhadap UUD 1945. Maka itu tadi sing gawe Muhammadiyah ora ditilang. Alon-alon anu telangku abang ya mandek. Ana portal jalan ditutup, ya belok. Orang malah portalnya diangkat pindah mlebu. Nah, itu Muhammadiyah yang membuat bertahan 1 abad lebih. Kemudian sama sekalian, ada waktunya, ada masanya sopir sing nyetir bis Muhammadiyah mau, ada waktunya kernet sing teng bis Muhammadiyah mau ki wis tuwa. Wayahe diganti. Kira-kira ganteni sopir niku kudu disiapke wong sing bisa nyopir napa sembarang penumpang supiri? Disiapke napa saksingan? Disiapke. Nek saksingan dadine nabrak. Engko tujuannya ora sida areng alon-alon Pemalang, malah tujuannya dadi areng siaga sopir niki disiapkan. Nah, kalau teringat dengan salah satu kutipan ayat dari Allah SWT dalam Quran surat An-Nisa. Ayatipun ayat 9. Kula mboten saged korik sae kados Mas Adin mau. Mas Adin nggih leres nggih. Niku jarang teng Muhammadiyah sing saged korik kok Bu. Dopeni tenanan niku. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Wal yakhshalan wadiya sapa alladzina wong-wong law taraku kang lamun ninggal sapa wong wau min khalfihim ing gurine dzurriyyatan di'afa, anak keturunan yang lemah, generasi yang lemah, kader-kader yang lemah, sopir-sopir yang lemah. Wal yakhsha, dan takutlah orang-orang yang lau taroku apabila dia meninggalkan min khalfihim, di belakang mereka dzurriyyatan di'afa, generasi anak keturunan penerus kader-kader yang lemah. Takut. Muhammadiyah saat ini berdiri boleh jadi karena pondasinya kuat-kuat, tapi penerusnya tadi, maka bagus tadi disampaikan oleh Pak Yai Slamet Ali sing tampil bocah nom kabeh, mulai dari sing tapak suci Al-Kahfi. Mau jane kalau kaget pas ngomong pembacaan hafalan Al-Kahfi, tak batin. Al-Kahfi ini peragat 110 ayat. Ki setengah jam punjul, tengok-tengok nang jero bingung. Oh ternyata cuma 10 ayat. Alhamdulillah. Akhirnya 110 diwaca kabeh. Wes keweden. Ternyata alhamdulillah cuma 10 ayat. Ya nek dikon 110 saged asline, Bu. Berhubung dikon panitia 10 nggih pun. 10. Itu pemuda semua sebagai penerus. Lemah di sini, ayat di sini umum, tidak menjelaskan lemah dalam hal apa. Pada kesempatan kali ini akan saya sampaikan mengenai lemah yang paling penting, jangan sampai lemah dalam 4 hal. Yang pertama yaitu jangan sampai generasi penerus itu lemah dalam hal akidah dan keimanan. Akidah dan iman ini dalam pengertian yang satu boleh jadi maknanya sama, ada dalam pengertian lain boleh jadi maknanya berbeda.
Kuwi mau dibahas ning pengajian PCM mawon yang pengajian ranting. Akidah dan keimanan kudu diperkuat, jangan sampai lemah penerus kita. Banyak akhir-akhir ini kita lihat kasus-kasus pelecehan seksual, bahkan dilakukan seorang ustadz kepada santrinya, bahkan dilakukan seorang dosen kepada mahasiswanya, dilakukan seorang Pak D kepada ponakannya, dilakukan seorang bapak kepada anaknya. Naudzubillah min dzalik. Itu kelakuannya lebih setan daripada setan. Ngapunten. Jenengan nate mireng wonten setan Pak D, setan memperkosa ponakan setan. Jenengan nate ngertos wonten dosen setan memperkosa mahasiswa setan. Tapi menungso Masya Allah, Ustadz setan memperkosa santri setan. Kelakuannya melebihi setan. Maka dari itu, Bapak Ibu sekalian, itu terjadi karena apa? Karena lemahnya akidah, lemahnya keimanan. Dia beriman karena dilihat banyak orang, akidahnya kuat karena dilihat banyak orang. Coba nek dhewean dan ada kesempatan, belum tentu kuat. Tiap-tiap dari kita, termasuk si ngomong iki, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Tiap-tiap orang mempunyai potensi melakukan fujur atau dosa, juga punya potensi untuk takwa. Kena kene pe katone padha nganggo kopiah gayane saiki. Jal beli. Pasang nomor dhewe-dhewe. Lah, karena manusia punya potensi melakukan dosa. Gur mergo ora ono kesempatan ngono wae. Juga setiap orang punya potensi melakukan takwa. Para penjahat napi yang ada di penjara itu jane atine nyesel, ya Allah, isi bisa muni ya Allah. Berarti masih punya potensi takwa. Nah itu, akidah itu harus dikuatkan. Bagaimana memaknai kalimat La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Bagaimana memaknai dua kalimat syahadat tersebut? Dalam memaknai syahadat itu setidaknya dibutuhkan dua hal, yaitu al-mahabbah dan ar-ridho. Napa niku al-mahabbah? Al-mahabbah yaitu cinta. Yang kedua ar-ridho yaitu rela. Apa bedanya cinta karo rela? Mbuh apa kowe? Aku mencintai dirimu, kamu rela menerimaku. Apa berarti? Cinta itu memberi, sedangkan rela itu menerima. Kita membuktikan bahwa kita cinta kepada Allah, maka apa yang kita lakukan? Cinta terhadap orang tua, apa yang dilakukan oleh kita? Juga di selain ridho, kita ridho, nah biasanya isi pas TPG, pas SD ngoten niku raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Wis jadi teruske raditu billahi robba, saya ridho Allah sebagai Tuhanku. Menerima Allah sebagai Tuhan, maka menerima segala ketentuan syariat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Syariat yang Allah berikan itu mboten abot, ringan. Insya Allah syariat gini, kita ikutin itu sebenarnya ringan, karena sesuai firman Allah dalam surah Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani seorang hamba kecuali sesuai kemampuannya. Iku ayat tersebut sebenarnya membahas tentang syariat. Nek kadang di mana ya karo wong-wong kanggo bombong-bombongi ya. Misalnya ono cobaan ra duit la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Padahal asline
makna ayat tersebut fi ahwali syar'iyyah, dalam urusan syariat. Salat 5 waktu ini kan sowan bisa saged mboten abot-abot, mboten saged salat ngadeg nggih saged salat kali lenggah, mboten saged salat kali lenggah nggih saged kali berbaring. Berbaring wis kafar ora bisa apa-apa, kedap kedip saged disolati terakhir. Wudu nganggo banyu syariat awale, tapi kok kentekan banyu misalnya kekeringan, saged tayamum. Iku syarat yang Allah berikan aslinya. Tapi kadang menungso dhewe sing ngeboti. Ora bisa mbedakake antara di syariat di fikih. Ora bisa mbedakake di fikih di kebudayaan. Dadi abot. Kabeh kudu dilakoni. Wah anggere ora kok piye pas ora Islam. Repot ditene. Wedi ketiban pring. Aman insyaallah. Misalnya ketiban ya insyaallah ketiban syahid menulah bisa ngaji kok. Tekan di mau. Gara-gara ketiban pring. Nah, ridho kali syariat yang Allah berikan kepada kita. Allah memberikan ketentuan sholat 5 waktu kepada kita, maka kita harus menerima konsekuensinya melaksanakan sholat 5 waktu. Allah memberikan ketentuan menunaikan zakat, maka kita tunaikan zakat. Allah memberikan ketentuan puasa Ramadan, maka kita rela melaksanakan puasa Ramadan. Bukan karena terpaksa, tapi karena rela, karena mahabbah, cinta kepada Allah. Jadi orang mergo poso ora penak karo tanggane, mosok ora poso dhewe. Jamaah sare nglanggar ora penak disawang, omahe per nglanggar. Itu belum ridho berarti, belum cinta, belum mahabbah. Nah jika orang syahadatnya sudah benar, akidahnya sudah benar, maka dia akan mendapatkan sibghah Allah. Apa itu sibghah? Bapak Ibu jenengan nate pemilu pernah kabeh ya. Pemilu niku biasanya nek wong sing wis milih niku biasanya dikai tengerno kaya tanda napa? Tinta. Nggih. Pas semenjak Covid tintane jadi ditetes. Oh nek Covid Omikron, apa Omikron nggih? Tambah munggah meneh mungkin digebyur. Nah itu si buah ini kuwi berat niku. Napa? Nempelke bukti nek wis pemilu iki lho buktine aku. Buktine wis ana tintane. Si buah Allah niku celupan yang Allah berikan. Bukti bahwa syahadat kita sudah benar, maka akan mendapatkan tanda. Tandanya apa? Yang pertama keyakinan yang benar. Dia keyakinannya tidak mudah goyah. Dia yakin kepada Allah SWT bahwa segalanya itu sudah ditentukan olehnya, sehingga dia tidak bergantung dengan hal lain selain Allah. Bergantung misalnya dengan pasang nomor, akidahnya lemah, kiwir-kiwir. Jangan lakukan itu, akidah. Kemudian setelah keyakinan yang kuat akan lahir pikiran yang islami. Jika dia menjadi seorang ahli kesehatan, maka dia akan membuat obat-obatan yang tentu saja obat tersebut halal. Jika dia menjadi seorang pakar ekonomi, maka dalam membuat teori-teori ekonomi dia akan memasukkan kriteria riba atau tidak di dalamnya. Jika dia menjadi seorang pakar bangunan, maka dia berpikir ini bangunan itu untuk apa, sehingga senantiasa menerapkan sisi-sisi keislaman di dalam segi pemikirannya. Yang ketiga, nah ini yang paling repot, al-a'malus sholihah. Orang jika syahadatnya sudah benar, maka akan lahir amal-amal soleh. Kira-kira panjenengan amal soleh kali amal salahi kata pundi? Amal salahi. Ngaji kali ngrasani kata pundi? Ngrasani. Wong ngaji be karo ngrasani ya pancen.
Ki karo dibaten, ki napa mubalike nggawa kok ki napa, apa sembayang. Ono sing baten mesti. Apa sembayang apa priye wong ngisi tok. Aku tak jelasin niki fungsinya apa. Pernah kedadian ngisi, kula kan ngejak rencana. Bocah padha kali kula. Seragamnya luwih necis, sing disalimi asistennya. Terus saya kurang mboten niki, sing dipinarake malah sing ngeter kula. Lagi gunane men oh. Ya. Oh balik nang ki rekote ngoten lho, nek balik pun sepon padha kenal kabeh. Balik nang ki kudu nggawa iki terus. Dadi ora nggon salat tok. Men ketara. Ana sing ngrasane ngaji karo ngrasane benten. Bapak Ibu sekalian yang kula hormati, jadi itu akidah dikuatkan, lahir amal-amal solih, bukan amal salah lagi. Karo tanggane sora bubrek kowe. Ora ribut kowe. Ngasih tangga sebelah malu bosen, oke ribut kowe. Karo sedulure ribut kowe. Amal-amal soleh. Jika kau masih ribut berarti masih belum benar akidahnya. Maka perlu introspeksi diri. Ora usah nyimak akidah wong liya, akidah dhewe disimak. Kekufuran pada diri kita sendiri disimak coba. Nah, dicek. Amalku kok isih akeh salahe ya Allah. Maka koreksi, ora usah ndeloki wong liya wae. Ya memang sesuai kata pepatah. Kita itu tidak bisa melihat gitoke dhewe nggih. Iku gitok nggih. Gitok nggih. Ngomong tengkok ya mbuh apa ya. Gitok. Kula mboten saged sak umur hidup belum pernah melihat gitoke dhewe. Enten sing saged. Kecuali sirai ucul kalau sakit. Kuat akidah dikuatkan mulai sehingga kasus-kasus seperti pelecehan seksual itu dapat berkurang. Bahkan di tempat yang terlihat suci ya, di pondok pesantren kan katanya suci nih. Ternyata di situ masih ada hal-hal yang dilakukan setan. Maka ketika mondok pelare atau dicek, diawasi, tanggriyo. Ora usah ditakoni nang atau mbak ranking piro. Saiki diganti. Mas, mbak sinau apa? Nggih, benten nggih. Nek ditakoni ranking piro, anak akan melakukan apapun sing penting rankingnya dhuwur. Entah kowe ngepek, entah nyontek, apa meneh zaman saiki ana setan gepeng. Dajjal versi digital ya. Mata satu kan, layarnya satu. Akan dilakukan semuanya untuk mendapatkan ranking satu. Coba polanya diganti. Sinau nopo teng pondok, sinau nopo teng sekolah, sinau nopo teng TPK, katon hasilnya. Perkara rankingnya rapi, ora popo. Sing penting mudeng. Nah, niku diganti polanya nggih Pak Bu. Karena sejatinya manusia itu sejak dilahirkan dia sudah punya potensi akidah. Nah, seperti saya firman Allah, alastu birabbikum qalu bala syahidna. Biyen roh awake dhewe niku teng alam azal niku pun ditakoni kali Gusti Allah. Bukankah saya ini Tuhanmu? Kita semua bersaksi. Nggih. Kami bersaksi. Tekan dunia lahir jebrol bukan sini duwe potensi akidah tapi fa'abawahu yuhawidani au yunasirani au yumajisani. Orang tuanya lah yang akan membuatnya menjadi Yahudi atau Nasrani atau Majusi. Tergantung bagaimana orang tuanya, bagaimana membinanya. Meskipun lingkungan juga mempengaruhi, namun yang pertama kali petuk karo anak, nah itu dibina. Potensi akidah itu sudah ada karena itu fitrah. Kullu mauludin yuladu ala fitrah. Itu akidah dibimbing terus, dikuatkan. Kemudian yang kedua, jangan sampai lemah dalam hal ibadah.
Jangan sampai lemah dalam hal ibadah. Ketika waktunya sholat ya diajak. Jangan hanya sholat sendiri. Allah tentang surat Al-Fatihah yang sering kita baca minimal 17 kali. Iyyaka na'budu wa iyyaka namung datang panjenengan Gusti na'budu, kita nyembah. Kita pakainya domir na, bukan a'budu. Tapi kami. Maknanya apa? Bareng. Ampun soleh kanggo awake dhewe tapi muslih melakukan perbaikan. Salat dia diajak. Nah, mergo eman-eman. Dilakoni salate. Wong sugih ya kudu salat, wong melarat ya kudu salat, wong ganteng kudu, wong ayu kudu salat. Eman teman wong ganteng ora sembayang. Eman teman wong ganteng ora sembayang. Nabi Yusuf ganteng yo gelem sembayang. Nabi Yusuf ganteng yo gelem sembayang. Eman teman wong ayu ora sembayang. Eman teman wong ayu ora sembayang. Siti Fatimah yo gelem sembayang. Siti Fatimah yo gelem sembayang. Eman teman wong sugih ora sembayang. Eman teman wong sugih ora sembayang. Nabi Sulaiman sugih yo gelem sembayang. Nabi Sulaiman sugih yo gelem sembayang. Eman teman wong pelarat ora sembayang. Eman teman wong pelarat ora sembayang. Nabi Ayub yo gelem sembayang. Nabi Ayub yo gelem sembayang. Ayo padha salat berjamaah. Ayo padha salat berjamaah. Ganjarane kathah 17 derajat. Ganjarane kathah 17 derajat. Dilanjutke selawatan sing pas ya. Yo repot iki kiyaine Muhammadiyah apa? Soli. Bon. Kula disenangi PRM PCM. Boten napa-napa niku siiran. Daripada lare-lare niku nyanyine senajan kowe ngilang. Kok nyanyine si jenenge meneh. Kowe ngiwo aku. Apal kabeh. Kowe mending ndi, Pak Bu? Diajari nyanyi syair wae mau apa nyanyi ngono kuwi? Syair nggih. Lah saya. Padha karo suara pas misale cilik-cilik ngono kuwi diajari. Matahari terbenam, maghrib mulai datang. Terdengar suara adzan, suaranya lantang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Hayya 'ala sholah, hayya 'ala sholah, mari kita sholat. Enak. Lagu kok iwak peyek. Apa? Syair ngoten niku. Nah, perkuat ibadah.
Ibadah niku luas Pak Bu. Wonten ibadah mahdhah atau disebut ibadah sing murni, asli ibadah. Wonten tunggal ibadah ghairu mahdhah. Nah, kula niku sering saking rancane kula kadang mireng Muhammadiyah iki seneng bid'ah. Kuwi pasti durung ngerti nek kula Muhammadiyah. Ngomong ning ngarepe kula, Muhammadiyah iki seneng bid'ah. Nggih. Bid'ah kita Muhammadiyah niku dalam konteks ibadah mahdhah. Sanes ibadah ghairu mahdhah. Niki pengajian niki ibadah apa mboten? Ibadah. Zaman Nabi kira-kira enten pengajian Ahad pagi mboten? Mboten. Bid'ah mboten? Bid'ah. Berarti sesat mboten? Nah, bingung. Gue saya tak cak mikirnya bingung malah gitu. Karena ini ibadah sing ghairu mahdhah. Aslinya kan berkumpulan kok cuma diwehi pengajian. Jadi bernilai ibadah. Jadi napa ngucapke bid'ah dan sebagainya kudu hati-hati. Kudu ngerti tarikan dasar hukumnya. Luas ibadah niku. Apa meneh teng Semarang luwih multikultural, multi etnis apa meneh kuwi. Dari berbagai latar belakang kudu bisa nyamar sapa wae bisa. Mula Prof Suparman Syukur, beliau adalah orang PWN. Beliau sempat bikin tahlilan versi Muhammadiyah. Bagian-bagian yang kontroversial tentang Muhammadiyah diganti oleh beliau. Contohnya wasilah ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Apa? Nah, suatu saat kula dikon mimpin. Wis ngerti Muhammadiyah. Tapi berhubung sing meninggal niku rencang, ya wong tuane rencang. Metak tolak kula Muhammadiyah mboten tahlilan, ora tegel. Akhirnya tak dunggo mantrane saking Prof Suparman Syukur. Kan biasanya umat-umat tok bojane sing mimpin apal mborak pokoke Al-Fatihah. Iki padahal ora apal asline.